Taralangso clock tower adunghet tovarpi angbong likbuk kedokok ajok gari motor kacheleng hirmimi angdeng si dolo. Labangso alikbuk mate rilik kethek damlong ateng pulote konatne rongso rongbot mate rong arlo atovar alongsi kedo asonsi nanglitum kematha ma? Sitame lake rongso rongbot mate rong arlo kali, lake India angkangpi mate North East along kachethang kluk Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonver adim Karbi Full Hall Taralangso athengno along kedo kachethang klong clock tower adunghet atovarpi alongsi dolo. Taralangso ke Karbi People Hall kedokok pen ajoksi aningkanvang sitame labangso atovar selam ponver mate pamat ponverlo. Non hejong kedamtang Thangthang niphai 15 pen 19 an apharman Karbi Youth Festival katalonle aphrang aphrang sitame labangso atovar Karbi Anglong Autonomous Council PWD Department pen selam ponlo mate pangni pon thulo. Bonta non kethek ponlong ke labangso atovar kachelengji aphan hirmimi. Athe ajo kangting apor pupe anerlo pupe tovar pute ajat apor ta chelengji. Sitame lapuson clock tower adunghet tovarpi along kethedung kaharnuk krung alikbuk mate ahilik kedo ke hirmimilo pusi haladak kedo cheroktok arat atum pen chethan pon. Lasi prapjin pen arpu kedo atum selam pon pen labangso alikbuk paklam pon asonte mesenji pusi chethan pon unsi. News Desk Report, Karbi News Live 24/7.